Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumih an Aban bin Utsman, daripada Aban bin Utsman, anna Zaid bin Tsabitin, bahwa Zaid bin Tsabit kharaja min indi Marwan, keluar Zaid bin Tsabit, seorang sahabat Nabi, keluar dari kediaman Marwan, gubernur Madinah, nahwan min nisfin nahar, seumpama dari setengah harian. Faqulna, maka kami berkata, ujar Aban, ma ba'atha, tidaklah mengutus Marwan, ilaihi, kepada Zaid bin Thabit, as-sa'ata, pada waktu nengine, pada saat ini. Nah, illa, melainkan li syai'in, karena sesuatu, sa'ala, yang bertanya Marwan, hu, akan Zaid, anhu, tentang syai', tentang sesuatu tadi. Ini pasti ada nang ditakunakan Marwan kepada Zaid bin Thabit. Lalu Marwan, seorang gubernur kan Madinah, penguasa Madinah, mengirim utusan, saya kira Zaid datang ke istana kantor gubernur, istana gubernur. Faqumtu ilaih, maka aku berdiri, ilaihi, kepada Zaid bin Thabit. Kan Zaid keluar daripada istana gubernur Marwan nih. Jadi oleh Aban bin Utsman datanginya, fasa'altuhu, maka aku bertanya akan Zaid bin Thabit. Napa pian datang di kantor gubernur itu napa? Faqala, maka berkata Zaid bin Thabit, ajal, ya, bujur, sa'alana, bertanya Marwan akan kami, an asya'a, tentang perkara-perkara, sami'tuha, yang pernah aku dengar itu perkara, min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada Rasulullah. Jadi Marwan batakun beberapa hal lawan aku. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, aku mendengar akan Rasulullah yaqulu, bersabda, nadzarallahu mra'an, nadzarallahu, mudah-mudahan menerangi oleh Allah. Nadzar itu asal arti artian nadzarah itu bercahaya. Artinya menerangi oleh Allah. Imra'an, akan seseorang, artinya memberikan cahaya oleh Allah akan seseorang. Mudah-mudahan memberikan cahaya oleh Allah akan seseorang. Sami'a, yang mendengar itu seseorang, minna, dari kami, hadisan, akan satu hadis barang Nabi, fahafidhahu, maka dia hafal akan hadis itu, hatta yuballigha, sehingga dia menyampaikan hu, akan hadis tadi, ghairahu, akan orang lain. Jadi kam hafal sebiji hadis barang paribasanya sampaikan ke orang, innamal a'malu binniyat misalnya. Padahal abah hikam aja, bah, artinya ada Rasulullah bersabda baik dalam kitab Arba'in Nawawiyah, nah, misalnya. Sampaikan ke abah hikam, kamu dapat cahaya, dapat doa dari Nabi, mudahan ikam diberi Allah cahaya. Jangan menyampaikan nang itu tuh ke cewek aja. Hafal anu pa hadis anu, ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah.
Fa innahu maka bahwasanya rubba hamili fiqhin laisa bipaqihin. Rubba hamili fiqhin, berapa banyak hamili fiqhin yang menghafal satu ilmu pengetahuan, laisa bipaqih, tidaklah dia dengan memahami. Paqih itu memahami. Orang banyak hafal ini tapi dia kada paham. Nah, itu banyak nih tak menghafal tasrifan, paala paalu paalat paalata paalna paalta paaltuma paaltum, tapi kan mengerti paala paalu kapala ngalo. Itu bangnya nang bisa. Wa huma hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu. Nah, apa maksudnya? Banyak nih, nah hafal aja tapi kada mengerti, kada paham. Wa rubba hamili fiqhin, berapa banyak yang menghafal satu ilmu, atau bisa jadi hamilin sekira nyaman sini kita rubah artinya. Wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Jadi kita rubahnya hamilnya, berapa banyak orang yang hamil fiqhin, membawa satu ilmu, membawakan satu ilmu. Fikih itu kita arti ilmu, membawakan satu ilmu kemana? Ilaman, kepada orang, huwa itu orang afqahu, lebih memahami, minhu daripada si pembawa, minhu daripada si hamil, si pembawa. Banyak orang nang menyampaikan ini kada paham kada, tapi nang mendengari lebih paham daripada yang menyampaikan. Nah, itu maksudnya. Jadi kada rugi orang nang menyampaikan ilmu tuh. Barangkali orang yang kita sampaikan tuh lebih paham. Barangkali orang yang kita sampaikan itu lebih mengerti. Bahkan barangkali orang yang kita sampaikan lebih mengamalkan. Kita dapat pahala. Jadi itu, jadi marti kitab tuh nang nyaman tuh sekira orang paham. Itu. Wa rubba hamili fiqhin, berapa banyak yang membawa satu ilmu, dibawakan yang mana? Ilaman, kepada orang, huwa itu orang afqahu, lebih memahami, afqahu lebih memahami, minhu dari si pembawa, dari si hamil, si pembawa. Afqahu minhu.
Thalathu khisalin, 3 perkara, la yaghullu alaihinna qalbu muslimin abada. 3 perkara, la yaghullu, tidak berkhianat atas dasar 3 perkara itu. Qalbu muslim, ghalla yaghullu, khianat, bisa artinya cocok khianat, terbelenggu bisa juga. Jangan cocok dulah dilah. Garisi la yaghullu tu, garisi tulisi la'alla shawab, barangkali nang bujur, la yafukku, tidak terlepas, la yafukku, fa kap, bukan gha lam. Nah, garisi hanya di pinggir, la yafukku, la yafukku, fa kap, la yafukku, tidak terlepas, alaihinna, atas nang 3 perkara itu, qalbu muslimin, hati orang muslim, tapi semang sejati panglah abadan, selamanya. Amun kada nang 3 ni berarti orangnya kada muslim sejati, munafikah. Nah, apa nang 3 harta? Jadi salatsu khisalin, 3 perkara, la yafukku, fakka yafukku, fa kaf, la yafukku, kaf kecil, fa kaf, kaf kecil, la yafukku, tidak terlepas, alaihinna, atas nang 3 itu, qalbu muslimin, hati orang muslim, abadan, selamanya. Apa? Pertama, ikhlasul amali lillahi, mengikhlaskan amal tu lillah, karena Allah Ta'ala aja. Itu orang muslim mesti gitu. Bila karena lain pada Allah, berarti ada nifak. Ada nifak dalam batin tu, nifak, munafik. Dan kita akui, kita ini bila kada ikhlas, dasar bujur jatuh kepada nifak. Nak minta puji orang, cakap kada orang, kita kada beramal, berarti munafik kita ni ngarannya mas. Wa munasahatu ulatil amri, dan menasihati pemegang perkara. Arti munasahatu apa? Menghendaki kebaikan bagi pemegang perkara. Pemegang perkara itu apa? Kalau di rumah tangga itu apa? Siapa? Suami. Hah? Kalau di pondok pesantren, guru. Nah, orang-orang muslim tuh, jadi murid tuh mesti menghendaki kebaikan bagi guru-gurunya, mendoakan gurunya sekira sehat, sekira luas rezeki. Gitu. Doakan guru tuh, sebagaimana Imam Ahmad bin Hambal Sidin selalu berdoa untuk Imam Syafi'i setiap habis sembahyang.
Seorang anak menghendaki kebaikan bagi pemegang perkaranya, kuitan. Nah, jadi mesti mendoakan non kuitan tuh. Rabbighfirli wali walidayya. Rabbighfirli itu diamalkan itu bagus. Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Intinya kalau di kitab itu ada kitab karangan Sayyid Alwi bin Abdullah Al-Idrus. Sidin mengatakan artinya Ubun Salak Bahar itu membaca doa apa? Rabbighfirli wali walidayyan itu habis azan sesudah nang doa itu apa? Nang Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatul qaimah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wasyaraf wad darajatal aliyatir rafi'ah wa ba'athu biqabil mahmud alladhi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Anyar Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Nah, itu. Kemudian yang ketiga waluzumul jamaati dan melazimi jamaah. Melazimi jamaah. Bisa maksud jamaah nang ini artinya golongan yang terbanyak daripada umat Rasulullah. Karena itulah yang selamat. Islam tuh karena tak pacah-pacah akhir zaman Islam terbagi kepada 73 golongan. Lah 73 golongan. Satu aja nang ke surga, sisanya singgah dulu ke neraka. Bisa dibangkit, mun etikatnya bujur saja, bisa juga selawasan. Nah, nang bujur tuh namanya ya jamaah nih. Nang disebut ahlu sunnah wal jamaah. Jamaah itu bisa masuk jamaah nenek masuk. Nah pengirang arti jamaah itu nang terbanyak. Kamu kadang mencari golongan kaum muslimin itu misalnya bemaulitan itu bujur kada. Bemaulitan itu bujur kada. Nah ada ulama nang kada membulihakan bemaulitan. Ada nang membulihakan. Nah mana nang bujur? Lihat bang, nang terbanyak nah mana? Hah? Terbanyak tuh mana? Nang bemulitan kan nang kada kah? Nah, itu untung dibungin nih umpat nang membulihakan bemulitan. Caka gurunya kada mulai memulitan nih kan kada kanyang sebulanan. Wah ini ada pesantren nang anti maulid, anti tawassul. Jadi mencari kelompok nang benar tuh kadang alih kada nang mana nang paling banyak orang. Paling banyak tuh nang secara keseluruhan. Amun nang lain nang terbanyak di daerah anu ada. Amun kita misalnya di sini, oke kayak di Paring ini alhamdulillah daerah kita basisnya memang kuat maulid. Tapi daerah lain desa ada nang kada bermaulidan. Jadi memandang tuh bukan nang satu daerah tapi keseluruhan. Nah, keseluruhan di Malaysia orang bermaulid, di Brunei bermaulid, di Yaman sudahnya, di Hadramaut, Bangladesh, di India, bahkan di Inggris saja bermaulid. Inggris, Islam Inggris bermaulid. Nah, nang ada bermaulidan tuh Saudi Arabia aja. Saudi. Berarti kan tak banyak orang yang bermaulid. Nah, jadi umpatin nang bermaulid insyaallah kada betah salah.
Karena ujar Nabi, majtama'a ummati ala dhalalatin. Majtama'a ummati, tidak berhimpun umatku ala dhalalatin, atas kesesatan. Umatku jan Nabi kada cagaran berhimpun, kada cagaran bakumpul atas satu kesesatan. Itu Nabi, jaminan dari Nabi ini tuh. Maksud umat di situ adalah kebanyakan dari umat Nabi itu. Nah. Jadi orang-orang yang anti maulid, paraya bepandir diparingin sini, kada boleh bermaulid, kada boleh maulid, betah dia si orang. Tegeran lapar pesantren sebulanan. Makan nang ada Bang. Enak. Mau ada di pesantren ini hintalo mie apa nupang ya. Fa inna da'watahum tuhitu man wara'ahum. Fa inna da'watahum, maka bahwasanya doa mereka, tuhitu meliputi itu doa, man wara'ahum, makan orang yang di belakang mereka, sesudah mereka. Jadi hum ni dhamirnya kembali kepada makna muslim. Makna muslim. Muslim itu lafaznya memang mufrad, tapi maknanya jamak. Kan muslim, setiap orang muslim. Jadi memang lafaznya muslim mufrad, tapi makna daripada muslim mati nakirah kalimatnya itu maknanya jamak. Jadi damir hum itu kembali kepada muslim. Fa'in kembali kepada makna muslim. Fa'inna da'watahum, maka bahwasanya doa itu seorang muslim nang sejati, nang hatinya itu selalu kada lepas dari nang tiga nih sampai nang meliputi man wara'ahum, orang nang di belakang mereka, orang nang sesudah mereka, generasi sesudah mereka. Matinya Tuhan melajari Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Dzurriyyat itu generasi sudah kita. Sampai nang generasi sesudah aja dipikirkan. Sekira jadi orang baik. Sampai di Quran tuh ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilah wahid wa nahnu muslimun. Jadi pertanyaan orang-orang para anbiya, di antaranya Nabi Yakub kepada anak-anak sini ditakunin apa? Bukan nang mata kulun min ba'di, bila aku mati ikam makan apa nak? Dada. Bila aku mati kena ikam begawi nang apa nak? Maka itu pikiran itu Bang. Ini pikiran anakku sangat meninggali anak lah toko, sagan meninggali anak lah pahumaan, sagan meninggali anak lah gawian. Kada dipikirkan anak ni bila aku mati beriman juga kah ini, menyembah Allah Ta'ala juga kah masih. Amun di kota-kota besar banyak sudah nang abahnya Islam, anaknya masuk Kristen, anaknya masuk Buddha. Karena dianggap itu satu demokrasi. Demokrasi, kebebasan, toleransi. Ujar orang wah ini. Anak tuh terserah memilih nang apa. Ada dalam satu rumah itu 5 agama. Abahnya Islam, mamanya Kristen,
anaknya Buddha, Hindu, Konghucu. Agama Konghucu ini ada juga. Ada juga agama apa ini nama aku jadi nabi itu. Agama Jasun. Agama Jasun. Jasun itu Jawa Sunda. Agama Jasun Jawa Sunda. Siapa nama aku jadi nabinya siapa ngarannya tuh Jasun tuh? Ada. Jadi pikiran orang tuh anak tuh bila seorang mati tuh beriman juga menyembah Allah Ta'ala juga masih. Itu pikiran orang. Karena kita kada tahu dan memang kada ada jaminan lah Islam nang itu akan terus ada di bumi Indonesia di Paringin sini. Ada jaminan sekarang ini memang Paringin Islam, tapi ada jaminan di Paringin ini terus Islam bila kada kita juga nang menjaganya, bila kada kita juga nang memeliharanya. Ya nang pesantren kayak ibu ini tugas-tugas buah nikam nih cagarannya toh nang tuha matian kena tugas buah nikam nih nang masih anom kacoy apa aja berdetak nih kacoy. Tapi tanang aja nang kacoy jadi ganal aja tuh kayaknya. Jadi orang muslim tuh bila berdoa tuhitu meliputi man wara'ahum orang sesudah mereka di belakang mereka. Jangan ditinggal nang Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu doa Allah Ta'ala melajari Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa la tadurrahum wa fiqhum li ta'atik warzuqna birrahum. Rabbana hablana tuna bagus sama lakan yang ditinggal itu ikam di situ tuh doa saya kira diberi istri yang salehah ada di situ. Rabbana hablana min azwajina tuh bagi lelakian minta pasangan nang salehah qurrata ayun tuh bagi bebinian azwajina itu artinya pasangan tuh suami nang saleh. Waqad jadi jangan ditinggal doa tuh. Baik doa. Apalagi Allah Ta'ala langsung nang melajari pasti kabul doa Allah Ta'ala melajari. Aduh sebuulah nang doa nang macam-macam doa. Allahumma inna nas'aluka zaujatan salihatan ghaniyatan macam-macam.
Ada usah berulah macam-macam doa, jangan berulah macam-macam. Kenapa nak ada di Quran, apa nak ada di hadis atau para ulama, nang wali-wali itu aja. Ada usah kan berulah doa. Oh, sama tentang harat bahasa Arab lalu Allahumma inna nasaluka zaujatan salihatan ghaniyatan jamilatan kabiratan. Nah, apa? Apa? Waqala berkata Zaid bin Thabit, man kana hammuhul akhirata. Zaid bin Thabit berkata, man kana hammuhu, bila perkataan sahabat itu bisa dikatakan hadis mauquf. Kalau perkataan tabi'in bisa Jepang dianggap itu hadisnya tapi maktu. Artinya sahabat itu kada mungkin mau ulah kata-kata ini, namun kada mendengar dari Nabi juga. Nah, karena itu bila sahabat berkata dimungkinkan itu hadis tapi mauquf, tertahan inggit sahabat. Tapi kalau Rasulullah, itu hadis marfu'. Ngarannya hadis itu ada marfu', bila nang qala Rasulullah itu marfu' itu artinya diangkat, dimuliakan, diagungkan. Karena itu disandarkan kepada Nabi. Nah, kalau mauquf itu tertahan inggit sahabat. Kalau maqtu' itu yang disandarkan kepada tabi'in. Waqala berkata Zaid bin Thabit, man kana hammuhu, barang siapa adalah hamnya, keinginannya, al-akhirat, akhirat, keinginannya akhirat saja, jama'allahu syamlah, menghimpunkan oleh Allah syamlahu, akan perkaranya, perkara yang bercerai-berai daripadanya. Nah, itu syamal, itu perkara yang bercerai-berai. Allah himpunakan, Allah kawaakan, asal keinginannya itu akhirat. Nah, ini hadis, tapi dinisbahkan kepada Zaid bin Thabit. Waqala itu, nah, tapi ini hadisnya mauquf tadi dari Nabi. Nah, jadi kan patokannya ini hadis sudah. Nah, man kana hammuhu al-akhirah, barang siapa adalah keinginannya itu akhirat, Allah himpunakan syamlahu, perkara-perkaranya, perkara-perkara yang bercerai-berai daripadanya Allah himpunakan, Allah kumpulakan segeninya. Mun kada Allah Ta'ala ikam berat ayam mau urus pesantren nih, berat, maka mencariakan duitnya, sagan upah tukang, sagan nukar barang, sagan memberi makani nang gencang-gencang makan nih. Ya. Ini buat terserah bulan nikam ini aturannya 600.000 sebulan. Aturan 600.000 sebulan. 3 kali makan bang, orang nang 2 kali sehari aja 500.000. Kita 3 kali makan 600.000 aturannya. Jadi subsidi pesantren. Subsidi pesantren itu mikirakan gaji gurunya, mikirakan pembangunannya. Macam-macam, banyak pikirannya.
pembangunan melihat pembangunan ya. Betah dari SPP Bonikam pembangunan ini. Ayo. Maka dipikirkan macam-macam. Amun kada Allah Ta'ala nang mahimpunakan tu akhirnya awah aja beretaan. Kenapa? Apabila pengurus pesantrennya itu dah keinginannya akhirat. Kawah aja tuh. Keinginannya akhirat. Mahimungi Rasulullah, mencari ridha Allah, awah aja. Tapi amun keinginan pengurus pesantren kayak dia aku nih, keinginannya dunia, hendak mencari duit, stres apa? Stres. Nukar beres saja bila nang nukar beres tuh berapa? Nah asal na 4 juta jadi 6 juta jadi 7 juta. Tadi nukar apa tadi? Nukar nang pakakas dapur deh pulang. Sekali tukar tuh 5 juta, 6 juta. Pakas dapur, uyah napa buah nih kan, bawang, minyak. Amun keinginan akhirat, ikhlas tuh artinya amun ada pang ikhlas bujur, ikhlasan lah, ya Allah. Bila seorang desa bujur akhirat membantui umat Rasulullah. Saya kira hakun mengaji, kau mengaji, Allah tolongnya gitu. Jadi sudah diniatakan, artinya selama pesantren ini kawah aja artinya membantui para santri, tupang dulu. Mudahan santrinya rajin menuntut ilmu. Dibantui sudah rajin menuntut ilmu, paham, mengamalkan. Nah bila sudah sukses kena ingat di pesantren itu, ingat bila sudah jadi orang nang apakah jangan urangan bah. Ini ada juga orang yang ada ingat sama sekali di pesantren. Mbak sudah jadi, mbak sudah keluar pada pesantren, gak ada ingat lagi di pesantren, banyak nih. Nang dapat ijazah dari pesantren, nang memberikan ijazah tamat belajar dari pesantren, tamat di pesantren gak ada akun lagi berjejak tanah pesantren. Itu banyak nih tuh jangan seperti itu. Udah orang-orang nang memang sifatnya nang kayak itu tuh. Ada ingat lagi di jasa pesantren, ada ingat lagi jasa guru nama ajar di pesantren, ada ingat lagi. Kemudian al-ikhlas. Nah jadi faedah ikhlas, kita bicara tentang ikhlas nih. Jadi faedah ikhlas itu adalah menghimpunkan yang tercerai-berai daripada perkara-perkara. Amun orang ada sanggup ngurusi pesantrennya. Mikirakan gaji gurunya, memberikan pesantren, mikirakan pembangunan, memikirkan ini itu macam-macam. Pengeluaran puasa bulan nih, lagi ada pembangunan nih. Minggu ini aja berapa lah? Minggu ini nang sudah keluar tuh
27 juta. Seminggu aja tak. 27 juta. Itu nang keluar. Belum hari Minggu nih kena belum. Becari kada kok. Becari kada kok. Berdagang kada bisa. Mun kada Allah Ta'ala siapa? Hah? Siapa lagi menolongnya? Nah, jalannya apa? Nih digarisin nih. Man kana hammuhul akhirah jama'allahu syamlah. Nah, itu. Man kana hammuhul akhirah jama'allahu syamlah. Barang siapa keinginannya itu akhirat, Allah himpunakan kena perkara-perkaranya. Allah hajinya dimudahkan Tuhan. Allah nama himpunakan tuh Allah. Ada salah kada kita kada. Segan mohon asrama perlu duit, Allah nama himpunakan duitnya kena. Mohon asrama tuh perlu duit. Nah, ini perkara duit nih ini jagaran nih. Perkara duit nih mohon asrama, apalagi tingkat 3 nih. 2,5 miliar. Soalnya kemudian duit 1 miliar. 2,5 miliar anggarannya nih tingkat 3 nih. Nah, itu perkara duit. Nah, bila aku nih ikhlas saja, keinginanku hendak membantu umat Rasulullah, segera nyaman belajar. Allah kena mengumpulkan perkara nita, perkara duit Allah kumpulkan. Punya apa aja perkara Allah tuang. Apabila Allah Ta'ala nyaman. Bila Allah Ta'ala urusannya mudah. Bila Allah Ta'ala urusannya insya Allah berhasil. Anak bebini ikam. Bila ikam niat ikam akhirat, anak bebini itu Allah kumpulkan perkaranya. Urusan bebini itu urusan duit. Duitnya kan ada aja. Jujuran. Ada aja. Ada orang hendak naik haji, mau menabungnya, tapi dia itu dasar karena Allah Ta'alanya hendak menunaikan ibadah haji, menabung sampai sekian tahun kadede tak ulihi, tapi mayu sikong aja, mayu sikong. Datang aja Habib Saleh Tanggul. Datang Habib Saleh Tanggul, ulun ni bipai hendak benar naik haji, rindu sudah lawan Baitullah, hendak naik haji itu sudah rindu dan dasar berusaha. Ada berusaha, nama usahanya menabungnya, ada lebihan duit usaha tabung. Maksud sekian tahun kada maju juga, datang Habib Saleh. Ya Habib Saleh Tanggul, duit nang ikam tabung nito sadakahakan. Sedekah ini dari Ta'alanya apa? Pikir sedekahakan. Orang ini ngaran percaya dengan kewalian Habib Saleh. Habib Saleh ini orang wali, napa nang disuruh sidin itu artinya pasti nang terbaik. Sedekahkan sidin kepada fakir miskin, kepada orang-orang yang membutuhkan. Nah, ini ikhlasnya di sini. Keinginannya akhirat bujur-bujur. Nah, mikiran lagi kayak apa aku naik haji.
Kayak apa? Kena atur haji, kemudian disedekahkan duitnya ada. Karena ini disuruh peguruan, apalagi pegurunya Habib, wali pulang, soleh. Jadi ikam bila bertakun lawan guru, napa suruhan guru, ikam mesti jangan ada tawar menawar. Itu bila bertakun lawan guru tuh, takun lawan guru. Baiklah guru ngaran anak ulun nih. Napa anak ngaran ikam? Minta mesti takun lawan guru ngaran. Napa anak ikam binian guru ay? Minta ngaran nang baik segan anak ulun. Jadi je guru bagus ya ngaran ikam Maryam. Baiklah di Quran, wadhkur fil kitabi Maryam. Baik. Mamanya Nabi Isa. Ini salah dengar. Pendengarannya Maryam. Mah guru aja. Ngan Maryam itu kegenalan guru ya. Cakap pistol aja pang aja. Mengarasi lawan perguruan udah baik. Nah, jadi orang nih menakunin perguruan. Napa duitnya? Ya pak udah mayo di gurunya sedekahkan. Gawinya sedekahkannya duit. Sedekahkannya habis. Nah, orang nang karena Allah Ta'ala tuh tuntung itu uli kayak baik menyasal kadenya karena guru menyuruh sedekahkan duit. Sampai cakainya dikarasinya duit itu kada mayu naik haji apalagi saya ikung aja kada mayu apalagi berdua. Sampai ke rumah tiba-tiba ada lawas, ada panggilan pengumuman dari pemerintah kabupaten daerah situ bahwa ada kebijakan dari bupati waktu itu toh mahajiakan kaum masjid dan istrinya masing-masing. Kebetulan orang tua kaum masjid. Karamat guru. Kebetulan haji lawan bini lagi. Barakat maasi lawan perguruan. Itu baik kebenaran ini. Walaupun hadisnya mauquf tapi ini sabda Nabi ini. Man kana hammuhul akhirah jama'allahu syamlah. Kemudian al-ikhlas yamna'u min dukhulin nar. Ikhlas itu mencegah min dukhulin nar daripada masuk neraka. Dapat jilat ikhlas. Masih ikhlas mana ini? Masih tentang ikhlas. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan. برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.